Wali meunyoe geutuléh siôn surat, teutap geupeugah droe geuh presiden ASNLF, kon presiden Aceh. Arti jih istilah ketatanegaraan nyang geupakèk khusus untuk ASNLF, kon untuk istilah negara. Jadi watèe geupakèk kop State of Aceh atau Islamic State of Aceh, nyan nyang geutuléh droe geuh wali head of state, wali negara, ya, bukan sultan meuseu, bukan raja, dan istilah-istilah ketatanegaraan nyan nyang na dalam istilah tata negara. Jadi nyoe nyang kadang-kadang kureueng geupahami, maka jalan wali nyoe na kheueh jalan nyang sesuai deungon neuduek hukum internasional dan alasan-alasan nyan kan geupeugah lé wali dalam mandum buku-buku droeneuh wali kan. Tetapi nyang narasi nyang neupeugah lé droeneuh Abu Salam nyoe, nyoe narasi nyang berbeda. Nyoe narasi nyang berbeda dari perspektif nyang berbeda terkait meuseu geujak keuturonan sultan keudeh geupeugét perlawanan. Nyan di nyang lé Belanda. Ayah na lé. Aceh ka meujeuet bak Indonesia. Kiban jak peugét perlawanan, kiban jak lakèe nanggroe dah. Nyan peue jawaban nyang harus geubi? Hana cit saboh. Nyang keudua, terkait bendera meuseu. Bendera sendiri kadang-kadang itu mantong menjadi perdebatan, tapeugah kan. Nah, nyoe bendera dong nyang keuneuk ba. Aceh ka meujeuet bak Indonesia soe jok? Elit Aceh watèe nyan, Bang. Nah, diakui atau tidak diakui dia sebagai nyan jih peue kheun, raja atau kon raja, gobnyan kondisi watèe nyan sebagai elit Aceh yang dianggap representasi daripada keacehan. Sama lagèe taanggap uroe nyoe GAM melakukan perjanjian damai. Nyan kan elit tapeugah kan. Tapi ketika uroe nyoe yang menurut perspektif beberapa orang katakanlah atau perspektif geutanyoe lah, oh, nyoe ka menyalahi daripada ideologi Aceh Merdeka, baru na gugatan. Sama lagèe uroe nyoe cit. Ketika meuseu uroe nyoe taanggap Aceh ka geujok bak Indonesia lé ureueng nyang kon po hak, meuseu tapeugah kan. Hanjeuet tapeugah nyang kon po hak, karena memang watèe rakyat memberi legitimet pengakuan kepada ureueng nyoe, elit Aceh nyoe, untuk geuwakilah Aceh bak ureueng nyan. Nyang meunan. Sama lagèe tawakilah Aceh uroe nyoe bak Meuntroe Malik meuseu awai watèe keuneuk peugét perjanjian. Bak Abu Doto dan lain sebagainya, sehingga jeuet geutanda tangan. Jadi kondisi nyoe memang kondisi yang berbeda, ya, menurut lôn, antara peue nyang geubangun lé wali dengan peue nyang dijelaskan lé si pengamat nyang neupeugah meunoe, Bang. Mak, meuseu meunoe, meuseu droen, meuseu neupeugah kan. Beutôi-beutôi kerajaan Aceh dan bandum para juriat sikureueng nyoe ibeudôh keulayi meuseu ipeudong nanggroe bentuk keulayi segala macam nyoe jih, droen hana yakin neuh. Kon keu peukara yakin, Bang. Meunyoe seucara hukum agak sulit enteuk. Ha, pakon lôn peugah agak sulit? Karena pertama, di dalam tata negara kerajaan Aceh, raja nyan hana ipeuwaréh jih. Cuma watèe lôn peugah nyoe na padub-padub droe dari ureueng nyang keuturonan raja beungèh keu lôn. Sama lagèe lôn peugah, gelar teungku ngon cut nyan jih hana ipeurwaréh. Dan lôn pernah lôn sampaikan nyoe di dalam rapat. Meuseu kon bak TikTok lôn peugah nyoe. Lôn peugah nyoe lam rapat wali nanggroe watèe nyan lôn peugah. Dan hana nyang meuntah, inan na Prof Misri kan, na Prof Yusni Sabi dan lain sebagai jih. Artinya, kerajaan nyan na tulisan lôn bak Facebook cit, bukan kerajaan warisan judul jih. Arti jih dalam neuduek Kanun Syara Al-Asyi, Kanun Aceh masa Sultan Ibrahim Muhammad Daud Syah, apa, Ibrahim Mahmud Syah, Aceh nyoe memang tidak diwarisi, dia ditentukan dengan syarat-syarat tertentu. Maka ketika hana diwarisi, jeuet takalon dalam narasi sejarah Aceh. Ureueng Bugis pernah jeuet keu raja Aceh, ureueng Arab pernah jeuet keu raja Aceh, ureueng Melayu pernah jeuet keu raja Aceh. Nyan sebagai salah satu bukti. Oh, persoalan ureueng nyoe dari keturunan raja uroe nyoe, nyan kan payah talakukan identifikasi-identifikasi cit lom. Arti jih, nyoe memang buet nyang puih that-that dalam tapeugét saboh, peue kheun, legitimet ateueh nan kerajaan, sehingga legitimet nyan jeuet geuba keudeh u PBB atau ho lah, u Belanda. Nyoe nyang agak puih jih, nyang lôn peugah kon peukara yakin ngon hana yakin, Abu. Maka dalam kondisi nyang lagèe nyan keuh, Teungku Hasan Muhammad di Tiro geupeugét, peue kheun, geupeugét gerakan. Gerakan nyang gerakan nyan secara legal, peue kheun, diakui secara hukum internasional, legal secara hukum internasional. Ya, meuhana ka hana geupeugét nyan. Nah, meunan, geujak cok keturunan raja, geujak ukeue, hanjeuet geupeugét. Maka na alasan-alasan nyang geubi lé wali mia di dalam kunci ideologi Aceh Merdeka. Mungkin ma merdeka lé Wani mé-mé bendera nyan sampai keunan. Merdeka kan nyan? Mia keu mungkin atau han mungkin meunoe jih, Bang. Dalam sejarah pergerakan kemerdekaan nyoe salah satu contoh, Sir Muhammad Iqbal lheueh meuninggai droe geuh gobnyan baru merdeka Pakistan. Trép baru lheueh meuninggai, baru merdeka Pakistan, tapeugah kan. Arti jih, merdeka ngon hana merdeka, bahkan Wali sendiri dalam The Price of Freedom geuakui lé gobnyan. Bisa jadi merdeka yang terjadi di Aceh hana lé, lôn hana teumé eu keu Wali. Ya. Jadi terkait kemungkinan-kemungkinan nyan, nyan hana teuoh tebak itu. Tetapi nyang taneuk kalon uroe nyoe kan instrumen. Instrumen nyang geuba lé Wali nyoe apakah berbenturan secara hukum internasional? Ha, mungkin di Wali pih geujak meuhuköm ngon huköm Indonesia ka meunan. Nyang selama lôn lakukan kajian kan, Wali nyoe ka gét that, ka kuat that geubangun pondasi ideologi Aceh Merdeka nyang kuat that. Geubangun instrumen Aceh Merdeka sebagai salah satu instrumen perlawanan dengan bendera ASNLF nyang geuba lé Wali di luwa, nyan memang kuat secara basis ideologi, sehingga Indonesia keudroe agak sulit ineuk pasoe ASNLF GAM sebagai gerakan fasis atau teroris. Agak hék, memang han jeuet pasoe sampai uroe nyoe. Oh, perkara nyan separatis laén nyan bahagian daripada propaganda yang wajar dalam perang, kan. Nah, peue kegagalan Wali? Dari kajian yang lôn lakukan, kegagalan Wali adalah proses transformasi. Transformasi pemikiran nyang geupeugét lé Wali nyoe hana tertransfer lagée Wali geupahami, trok bak ureuëng nyoe geupahami. Ha, hinan na persoalan-persoalan. Yang pertama, rekrutmen. Ha, na peue kheun, na rekrutmen yang memang, peue kheun, tidak terlalu selektif secara kapabilitas intelektual, secara pemikiran dan lain sebagainya. Ya bisa jadi, ya, meunan bisa jadi kan. Hal-hal nyoe yang kemudian membuat kita tidak kuat. Nah, meunan Aceh tidak kuat, GAM tidak kuat. Ha, nyan ampun. Yang kedua, secara diplomasi. Secara diplomasi juga GAM leumoh secara diplomasi. Watée masa Wali ya, dari narasi-narasi surat-surat Wali yang lôn baca. Peue misalnya contoh yang dilakukan oleh Bayusra, bang. Ureuëng nyoe ASNLF na cit geulakukan, Wali jameun na cit geulakukan, bahwa bahkan trok bak Dewan Gereja Dunia Wali geukirém surat. Jadi, ateueh LSM-LSM yang memang anti kekerasan, yang mengkampanye HAM juga Wali geukirém surat. Lagée contoh House of Freedom dan lain sebagainya. Jadi, diplomasi yang gagal nyoe bisa disebabkan karena memang hana dukungan. Meunyoe lôn baca dari surat-surat Wali, hana dukungan yang pertama dari ureuëng-ureuëng Aceh, diaspora Aceh yang na di luwa. Kemudian hana dukungan dari ureuëng Aceh yang na di dalam, baik dukungan materi ataupun non materi. Nyoe hana dukungan memang. Sehingga kadang-kadang Wali di samping deungon geukampanye Aceh Merdeka, payah gak mita péng. Teungku Husaini Hasan dan ureuëng-ureuëng nyoe yang laén yang peue kheun, yang trok u luwa, phon-phon, peugah kan. Jadi, kondisi nyan yang menurut lôn, dengan kondisi umu Wali dan lain sebagainya, tidak efektifnya diplomasi, di mana terjadi kegagalan-kegagalan dalam proses diplomasi GAM. Nah, salah satu contoh misalnya peugah, negara yang memberi dukungan rekomendasi persoalan HAM yang terjadi di Aceh dalam sidang umum Majelis PBB thon 90-an lôn tuwoe, thon sikureueng padum, nyan tok cuma Trinidad dan Tobago, bang. Cuma Trinidad dan Tobago. Sedangkan di dalam tatib sidang Majelis Umum, sebuah masalah untuk bisa dibahas di dalam sidang Majelis Umum PBB itu harus direkomendasikan oleh tiga negara berdaulat. Nyan hanjeuet. Ya, meunan. Nah, kemudian, secara hubungan politik, yang mengakui GAM dan memberi izin membuka kedutaan cuma Vanuatu. Vanuatu memiliki historis perlawanan politik dengan Indonesia. Jadi hal-hal nyoe yang kadang-kadang tidak terlalu kuat dan Wali mungkin cit geubangun sidroe. Meunan, apalagi dengan kondisi yang cara pandang yang berbeda di luwa. Nyan yang menurut lôn, bang. Jadi, peu keuh memang memungkinkan, bicara mungkin, mungkin-mungkin saja. Nah, baik lé, sidroe maksud droen kiban ya sidroe lôn hana muphom, padahai sajan Wali kan ureuëng carông mandum pada masa nyan kan. Hana mandum, meunyoe dari narasi yang lôn baca, hana. Hana carông dalam bidang gerakan, carông lam laén. Hana mandum carông, peue nyang geupahami lé Wali, mungkin berbeda basis, basic pendidikan. Wali kan hukum internasional kan. Meunyoe ureuëng nyoe kan lebih kepada kedokteran. Misalnya lagée Doktor Husaini Hasan yang geuakui lé Wali memang ureuëng carông. Nah, tapi kan secara spesifikasi keilmuan gobnyan kedokteran, obgyn, kemudian Doktor Zaini, doktor umum, dan lain sebagainya. Jadi yang lôn eu, hal meunan, bahkan juga dukungan-dukungan hana pernah geulakée dukungan bak ureuëng nyang na di Malaysia dan Singapura. Hana soe meujaweueb pih surat Wali, watée Wali di Jerman, watée Wali di Sweden. Hana meubalah habéh. Nyang meunan-meunan. Jadi, na terjadi kegagalan di dalam proses transformasi. Peue nyang geupahami lé wali hana mandum dipaham lé ureuëng nyoe, baik katakanlah pasukan-pasukan nyang na di Libya watée nyan. Jadi, hana mandum memang. Nyan nyang meunurot lôn bahagian daripada peue nyang geulakukan sehingga hana trok. Gohlom trok, takheun bék tapeugah hana trok, gohlom trok. Tapi apakah han trok? Ha, bisa jadi trok lagée cerita tapeugah bunoe pergerakan di Pakistan, watée Sir Muhammad Iqbal peugah pergerakan, ya. Nyang ka neujelaskan, nyang neupaparkan secara mendetail dan secara terperinci. Satu sisi lôn meucok kesimpulan bunoe. Wali nanggroe geutanyoe uroe nyoe, Malik Mahmud maupun gubernur, maupun Panglima KPA Pusat Muzakir Manaf, selalu na geupeugah di media maupun nyang hana diliput lé media, Aceh hana lé fokus untuk merdeka. Aceh ka fokus dengan perdamaian dalam lingkaran NKRI. Mungkin salah satu jih jawaban jih malam nyoe baru tateupeue. Bahwasanya jih tidak ada celah untuk, hana lé lubang untuk menuju saboh kemerdekaan. Maka jih sabe-sabe ureuëng nyoe na diliput lé media geusampaikan bahwasanya jih Aceh hana lé keinginan untuk merdeka. Mungkin saboh sisi alasan nyang hana geupaparkan oleh ureuëng nyoe nyan adalah nyang neupaparkan oleh Bang Haikal malam nyoe. Hana lé celah, hana lé arah untuk menuju kemerdekaan nyan kiban cara. Karena yang dilakukan di wali sendiri yang ka pernah geulakukan nyan hana mempunyai suatu ujung yang tepat sasaran mungkin. Mungkin dalam satu sisi lôn berkesimpulan lagée nyan. Na, Bang Deva, na celah. Kiban na celah? Lagée lôn peugah bunoe, celah nyan sabe na. Bahkan nyang dilakukan lé ureuëng nyoe di luwa kan bahagian daripada celah. Cuman dia kan tauji jih tu. Ketika tauji mesti secara instrumen hukum yang diterima secara hukum internasional katakanlah. Selaku lagée Abu Salam peugah, nyoe kan ureuëng nyoe kan bahagian daripada gerakan Mamadum, na Gurée Rahman, na Bang Yusra, kemudian na ASNLF, kemudian na Majelis GAM dan lain sebagainya. Hon-hon nyang na i luwa lah tapeugah. Dek kan meunyoe ureuëng muphom hukum internasional, ketika tauji dek meurumpok dari hon nyan, teuh nyang memang secara instrumen lebih kuat. Cuma lôn pikir lôn hana payah lôn peugah nyan lah kan. Misalnya lagée contoh inoe meunoe. Lagée ata PNAD misalnya, ata Bang Yusra misalnya. Ketika Bang Yusra geuba negara misalnya. Ketika geuba negara, nyang phon gobnyan dianggap tidak memiliki legitimate, ka saboh. Karena geuba negara. Yang kedua, watée geuba bendera ka hana mampu bendera nyoe. Mungkin ngon nyang geuba negara tapi geupakai bendera GAM. Nyang meunan, otomatis harus bendera negara. Jadi, kan berarti hana celah, Bang Deva, celah sabe na. Cuman dalam hal nyoe kan payah, peue kheun, meunyoe lôn kheun berarti gisa bak cara wali. Teuh cara wali berarti ya peugah pendidikan baru, bi pemahaman-pemahaman nyang ka geubi lé wali, sehingga nyang ureuëng Aceh, ureuëng rakyat Aceh nyang memang uroe nyoe hana kon intelektual lah tapeugah kan, ya, berarti uroe nyoe geubi pemahaman secara kapasitas nyan. Nyang intelektual berarti geubi pemahaman secara kapasitas intelektual. Nyang meunan. Celah sabe na.